wala pa Ang atong boto na maglumba ra sa pangalan kay ana. Barta. Kung kinsa pinakauna makahuman og sulat, mo'y daog. Ha? Sa what's ayun sa pag wala gunit, wala. Wala gunit. Hina. Wa again. Okay. Siya. 1. Unahan na tag zuan ha, unahan na tag Puna yung sulat. sulat ha. Sige. Okay. 1, 2, 3, go. Sa may sulat na eh. Pangalan gani. Pangalan gani, pangalan. Kanina ta sing explain, ori ka sabot. Hehe. Lumbar sa pangalan. Na. Okay. Targa. Atsa, ayo sa paggunit. Okay. Ismo gamay. Sa bulpin ay. Bayro sa bulpin. Kana lang. Siya ka ba ko maguna? Kina. Ina. 1. Bayro sa latay bulpin lagi. Parehas mo gabuna. Ina. Na. 1, 2, 3. Yung mga giwo. Wala pa Bo adyan. Yan yung buhato na 'di ba na may papel, di ba? Isa-isa mong papel. Inyong buhaton maglumba mong sulat og pangalan. Kung kinsay una makasulat og pangalan, mo'y daog. Maghatag og ballpen. Kana. Ayo, butang. Ayo paglabdi. Mayon ako og 1 to atras am gamay, atras. Atras sa ana. Kung kinsay una makasulat og pangalan, mo'y daog. Sige. 1, 2, 3, go. Mo po na ako nabati kayo na dyan. Yes, game. 1, 2, get. Gina. 1, 2, 3, go. Gi. Tumagin ni.